meti me karu a sweet odi kombaka na ini wile speki nyusu na insranan tongo tide na munde tutenti na nganegi funa mung November tudusung tutenti na wang me karu wantrong baka wa sweet odi kona ini. Tide dang ex gramang asongo alala paru fu gramang fu den ex gramang fu den trio ingi brada nga sisa fu wina tap fu serenang tide ade sotaki tide de mancharengo na en laatste rostu presi ade sotaki taputu tenti nga tufu na mu November da ade sotaki agramang be kolasi libi kolasa feti tegen a COVID-19 siki en fu dat na arida zij de agramang di sikolasi en libi. Adesso ook tutaki a klein zo'n fu gramang, masra jemi tu ramang, en bede ook tu na tapu a locatie pe utak ook tu na a new gramang fu den trio pe a verteru am tinso fa asa gono na a new leiderschap sa a konkisi na ini anu na tapu en skoor kuga arki masra tu ramang. Mau mencawa yang grupo ko nagtak heavy gaming So ook toe deze districtscommissaris Fukoruni, mas missie Merelu Sapa, chakona fesitaki alasi disi, nou een bigilasi gi a inheemse samenleving. Kugo artisa deze Sapa abiftaki gomorofara. Totale Surinaamse gemeenschap, vooral de mensen in het zuiden en ook boven de Padahoni. Dus mijn wens de was sterker toe. Zo ook toe minister voor TCT, Masra Albert Jubitana, en schreef Abiwan Boskopo Sawan Chako na fesi ki alibi makandra, usap taki COVID-19 de, en taki wan mogelijkheid de voor beschermingsschreef wam chinso, dat hij na a vaccin die gralanti of heergrond tapu in gebruik voor beschermde schreef wam chinso tegen a COVID-19 siki. Kugo arkisa minister abif taki gomorovara voor apistori disi, maar zo ook toe na adede voor ex-gramang Masra Alala Paru. Aan de Surinaamse gemeenschap, natuurlijk wil ik ook de totale gemeenschap condoleren met het heengaan van onze opperhoofd van de trio's, de heer Asongo, Alala Paru. En ik wens ze heel veel in het bijzonder de trio's, heel veel sterkte toe met het heengaan van onze groot opperhoofd. Ook toe van hieruit, Asari Sande, natuurlijk vanuit de overheid, het ministerie. Leef voor mee, we geven ook de adviezen mee. Maar laten we niet vergeten dat de Boesansa Agramalib na Bakako Charengo Morofara, maar ook toe aan de inheemse gemeenschap. Met waar ook toe doen een beroep. We zijn Ipsa, maar ik moedig iedereen aan om te gaan vaccineren. Want if COVID na doodsoorzaak, dan ko ulukuang trapasi, draai aan een paar botten, taki utekun vaccinatie. En natuurlijk alle onboesdresi kan je ook toe, maar ik denk dat taki nou een moment voor de inheemse gemeenschap of taki. Hier wil ik komen. Hey! Hey! Hier! Hey! Zo ook tot idee dan nga ADD voor Masa Alala Paru da de sotaki wa regeringsdelegatie de mang teki opelani fugo na kwamala semutu fugo do a laatste eer of bewijs a laatste eer comité na ex-gramang tide bakana da mu de sotaki a ex-gramang de makopoteng na in aschoot fu grong fu mama fu doti lek fa we sabi en tide bede wasari de gi de meeste ingi brana nga sisa ma se wasani sa omusteki fu agraman disi nadat te abe feti gi de leti de gro leti fu de ingi brada nga de tribale volken taki ala de tu grupo disi sa kisi de leti fu apistori di dekar grondrechten. Tide na 320 na 5 jaar kaba taki ding smadik be kon lasi de libi fudi soldati be kon kiri ding na ini na dorpu moiwana ina districti Marwina en dide na 320 na 5 jaar en tide adesso taki differenti sma doa plan offer troyap chi watra begi
voor actie pardon, maar zo ook toe actie vergeving voor de foto die bemeki. Het idee dat de sotaki Masra Andri Ayentuna en na Amrabasi voor Stichting Fonds Ontwikkeling Moywana Gemeenschap. Chawan tu sani kona fesi ta samus konfen presi etetewe tak abradesma di bekon las libi na tapu ating na ine ating dati maso ook de familie desma fu wi di bego fu longwe go a francais go tang fu go kibri de ede wallo sani mus konfen presi ete en fanafu ayari tudu sunanga fifi tinanga fifi funamu Augustus da de sotaki internationaal da krutu bakrape chakona fesitaki sernang mus combine a staat Suriname mus bieden de excuses aan tegen committee den tribale volken maar zo ook tot een committee den differenti famirmang en daarom differenti fondsen mus beko oppo fu yepi alibi makandra disi fu ontwikkel district Komorofara bikate burgeroorlog de dat u kon verstaan of u sabikba taki wan losani qua ontwikkelingen neven presimoro kuga aki Masra Ayentuna fa waka Komorofara nanga de nabestanden fu Moywana. De rest zijn libi voor afvanus moet vooruit. En dat er keren moest doen, met de voor een proces jaso, met hoe de tevreden. En de rest zijn een beetje argo na foto. De Guinness ma baka met des ma belik van de beberi. Dat belangrijk joh. En onderzoek aan strafvervolging moet de, omdat hij nog kan wakat op straat de 3 jaar wamang sankiri familie. Wins van strana lanti actie excuus. Maar je kan je wakker naar straat die kirwans man, dat je asra naar lanti bevoorrecht voor actie excuus. En is er sabia san nek bana dens maf mooi wana zolang hij op je is wama langs groen, wan soort dati, dat je begint denken. En ook toen je het aan Fransie, en op het moment dat je wan Frans soort dati, direct me denk mooi wana ook toe. Dus dat is aardig deel dus wat bi bribita parkeren je tak kan doen. Dan kan rond af van ons ja zo af met hoe vrij. Wang tu fu den plannen wang tu fu de opdrachti sam krutu bakra fu de internationaal kondre becha kona fesi tenanga so far wang tu fu de sani ko seti leki watervoorziening leki elektravoorziening stroom sani ondanga water sani ko seti bana ini Moywana ma wallo sani habi fu set ete pe sadesma de nabestanden fu Moywana van nodig fu ontwikkel district Komorofara kugo arkisa Masra Ayentuna abif taki Morofara. En je hebt want toesmas hij draai kon en want toesmas revien. Ik kon kapu precies met osso. En dat doe de tevreden naar appreciatie. Dus we hoop dat je alles maar samen draai gue. Met den draai kon bouw apprecie baka. Dat alibi go door. Dat is maar ook aan de dat we alibi apprecie. No, maar alibi mus go. Today in a herdenking voor de smadi beko last libi voor die soldati beko kierding. Dan fotenti isma ko lasi de libi. So ook to in France say dat de behabi wan plan offer committee den grawan voor wie, maar so ook to na Moywana de be contacti nanga de grawan voor wie, voor lusu voor sweetie, maar so ook to voor safri, voor sani kankoro, maar so ook to taki ontwikkelingsakong na ala to say pedesma voor wie de nabestanden etang. U sabi ka bataki vanaf 1 november van mundisi dat de sotaki de waterprijs, de watertarieven, de konkring bika kralanti be habi of kralanti musu be stel aan maatregel is in voor jepi SWM voor dekken de kosten sa de mekite de moet doen aan werkzaamheden en wat werkzaamheden eigenlijk na aher jari de projecten moest draaien. Dat je nog veel money de NC voor projecten kan draaien, maar zo ook de APC voor onderhoud voor de waterleidingen. En voor dat idee dan Gralanti be chakona fesi dat je de moet verhoog de watertarieven die alibi makandra. Disi na sang de be konchakong na inibi kruto so fukondre. Dat na sang Masra David Abiamofo, minister voor natuurlijke hulpbronnen be chakona fesi ook toe. Disi wa fasi fu stop a subsidie maar safri da Gralanti sa go inina traject pe tinanga tu kwartaal of baka tinanga tu kwartaal da moet de sota ki Gralanti
Gralanti nosa pa subsidie moro committee SWM. En daarom de nou bezig naar een traject voor luku vananga de sa de sa saka a subsidie teleki subsidie nosa prati moro committee SWM. En voor dat ede Gralanti begint te want to stappen voor nova Monica ko in se voor SWM kan draaien tapu wan boomfasi, maar zo ook to voerprojecten uit voor zorgen dat in heersranang kring dringi watra sadeki ini uang fu den sranamang wis na tenas ina zuiden fu week kwam la se mutu of wi soort presi a depres parita ki ini uang sranamang abi kring dringi watra uit den krang. We go moro fara na tapu apisi funa ministeria fu natuurlijke hulpbronnen. Tenanga so fara dan Masra Davids abiamofo minister e chakona fesi taki deskal yang di edina tapu liba taki de nosa kisi vergunning moro of de vergunning nosa verleng moro. Die sina in verband nanga apistori fu de klimaatsveranderingen sa ECOFIN-pres in heel grond tapu. Maar zo ook toe komen bij verstang tapu a COP 26 takina internationaal ning fu asani a conferentie pe Gralanti moest be tek prati en de moest be taki abra de ontwikkelingen va ar u kan behou apisi natuur sa wi habi le kondre obika sranang na a enige kondre sa abi negi tenti na 3% aan een natuurlijk bos u abi krimbusi abi bumbusi ete en dat die moest behou en fu api story disi dan minister abi amofo chakona fesi taki fanafu tudusung tutenti nangatu da deso taki de contracti no verleng moro apisi fu a behoud fu a natuur ook een kisi extra waarde fu dat ede dan Gralanti no sa verleng de contracti disi onder geen enkel voorwaarde de mambo taki na wet mantongo en no one contracti no sa verleng dus na wan fu de maatregel fu voorkom taki aliba etan doti of omgeving sat kon moro doti maar zo ook toe alibi makandra drape di be convenu am chimoni fu de skalian wa tra opsi musko Gralanti musluku wa tra opsi van desmadisi sa kan tang meki de money fu overleving en zorgu de streving maar zo ook toe de gezinnen maar te wetak abrapisi natuurbehoud da omeni kondre eluku seranang sana de wetten sana de maatregelen die seranang eteki fu bescherm en tang behoud aan natuur die we hebben. Missie die nota Forswijk in de minister van de ministeria voor grondbeleid naar bosbeheer GBB in Echakona fesitaki vanaf amun december abrawa today usdongba in amun december en dan a missie Forswijk Echakona fesitaki in more districti wa lo grondbeschikking sa prati committee alibi makandra die van nodig pika sensi Masra Gralanti onder presidenti Masra Chandrika Prasad Santoki maar zo ook onder vice-presidenti Masra Ronnie Brunswijk dan de chakona fesitaki de sa sorgu of roko committee taki iniwang of de sranamang sa kisiwa pis grong voor charen tot ontwikkeling of zo ook toe voor bouwen of zo voor ontwikkeling gomorofara en die sina AID voor na ministeria voor GBB te wetak abra transparantie maar zo ook toe taki alibi makandra sa ma kisiwa pis doti voor ma blode ede taki de no sa stress moro abra pisi paimang fu ayuru de fu wa oso en fu dat ede dan ade so taki a minister chakona fesi taki in december want to district sa volg ete pe de sa prati grondbeschikking ade so taki vanafu ayari 2020 dan Gralanti sa roko committee wan pisi verkavelingspercelen verkaveling grond pe bouwrijp te yukisi agrondisi you can sit in yuk osotori SSC fu yuka habi wan fu ka yuka abi imoy oso fu gotang eset yulibi gomorofara nanga anyusu fu dineti da mi wawinsu wa sweet neti gomorofara utang kibru schreef bikau saptaki udena mo fa yari no ala de waloma keri ECOFIN presi na taplanti dang maso ook tu na trapresi u horu u abu ede te komit ta maraneti baka